Weźcie pokażcie, Lilka. Lilka, stój, ja ci zrobię na te wieże. Jesteś niespotyka w działaniu. No bo tam pan miał tam będzie, że ja wiem, się cieszą bardzo. I was genuinely fun about it. Fajnie, bardzo lubię patrzeć na te samochody. Ładnie. Ale troszkę dużo się pokazuje. A ja już mam. Co? No dowiedzę, że on jeszcze nie wie, jakie będzie jej miasto. A ja już wiem. Nie. No ja już mam. Na was? Bo wiesz, każdy znajdzie swoje miejsce. Patrz, fajnie korytarz. Aha, ty masz miejsce. Nie wiem, czy się osadzę kiedyś. Ja chyba też nie. Ja nie mam przywiązania. Proszę, że bardzo powiedział Kaszuba. Nie mam związania emocjonalnego z miejscem. Ja mam emigrację. Dobrze, w sumie nie wiem, no i to jest. No bo z oceny. No właśnie. Jak co? Yeah, okay. Where you managed to push and he literally never tried to street you. Yeah. Oh, now you can see it. Like, now you can understand. Oh, there's no the view anymore. I wasn't there that time. And well, twice a week, yeah. There's a tiki taxi. What Have you Yeah.